Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 22, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng do awknak ah mipi ralkap panga an nunnak liam. Senthang peng ah mino lehpannak hmuahhmuah an kham. Sakai ramṭhen ah ralhrang 12 an thianfai. Nganzun khuapi suak sergeant pahnih telin Pyusawṭhi 40 an kap that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng do awknak ah mipi ralkap panga an nunnak a liam. Chinram Falam peng khuapi la sal dingah Taingen le Uibula khuapi lam in a hong kaimi ralhrang ralkap le Chin hriamkai pawl kom karlak ah kahdonak cu pehzom in a suak sal ih ralhrang ralkap lam a thi le hliamtuar an tam tuk ruangah Uaithuai vanzam le jet fighter hmangin Khuangli le Sumhrang khua kiangkap ah bom an thlak sal tiah theih a si. Kahdonak hi December ni 20 sun hnu nazi 12 le khuai hrawng in an thok ih tuisun ni tiang kap hnih karlak ah do awknak a sosang rero lai. Falam peng Khuangli khua kiangah Uaithuai vanzam in bom an thlak tlunah jet fighter thawn vei thum rori in bom an thlak bet. Cun kahdonak a sosannak Falam peng Sumhrang khua kiang khalah December ni 20 zanlam nazi 2 hrawng ah khan jet fighter le Uaithuai in bom tamtak an thlak sal tiah theih a si. Hiti bom an thlakmi hi a zate kom in vei 50 lenglo a si. Kahdonak thuhla thawn pehpar aw in December ni 20 zanlam nazi 12 le khuai hrawng ihsin khuacim zik tiang do awknak a dai thei hrih lo. Kap hnih karlak do awknak cu December ni 22 sun tiang a suak rero lai. Puakkuai awn theih ringring a si. Do awknak a sosan tuk ruangah ralhrang pawl cun vanzam le drone thungai thlak in an hmang. Falam khuapi la sal ding ih a kaimi ralhrang ralkap pawl hi a tam sawn cu ṭama 77 in an si ih sitcawng pakhat ah a mal bikmi pum 500 hrawng an si tiah ralhmai um thuthang hram pakhat in a sim. December ni 20 sun do awknak ah Chin hriamkai pawl kom sung ihsin minung panga pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuih sungah CNDF pakhat, CNA pakhat, CDF Zotung pahnih, CDF Lautu pakhat in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Nunnak liamtu Chin hriamkai panga pawl cu Uibula ihsin a kaimi ralhrang ralkap pawl thawn Sumhrang khua kiang ih a suakmi do awknak sungah tuvek in ram le miphun hrangah nunnak an pekmi a si. Do awknak ah hin ralhrang ralkap cun tlumvan raldonak Uaithuai, jet fighter le drone an hman tlunah ralthuampi khal nasa tak in an hmang tiah theih a si. Hi thu thawn pehpar aw in CNO CNDF DS cun Falam kan timi cu khuahmin a si. Atu Falam peng sung ih a ummi phunhnam 11 pawl lawng khi Falam mi an si lo. Falam khua sung ih a ummi Kawl, Kala siseh, Tuluk tivek pawl khal kan zaten Falam mi kan si thluh. Curuangah Chin, Falam mi na sinak hi khuitawk na thleng khalah na thlah in na tan thei cuang zik lo. Thlah le tan san tum khal awla na pi na pu pawl ih sulphumnak, na nu na pa ih suahkehnak, ram le khua a si thotho. Cuvek in khuitawk ram nuam ram ṭha khalah va um awla na thinlung, kan thinlung sungah cun kan Falam, kan khuate tiin kan hlam, nan hlam ringring ko ding. Cuti in na thlah na tansan thei cuang lo ruangah tui kan dohthlangnak ah kan ti theinak zawn ciang in kan tel tengteng a ṭul. Cuti si lo ih daite na um men le ti theinak zawn ih in bom ah maw, bom lo ah maw, kan miphunpi bomnak cu khuitawk in si maw ra thotho ding ih kan miphun cu kan hlawhtling thotho ding. Cumi tikah kanmah ih kan lo hnawl lo hmanah a thu le hla in a lo hnawl ding. Nang cu hnawl na si ding. Curuangah daiten um men lo in na ti theinak zawn in dohthlangnak ah tel ve aw. Cule kan CNO CNDF hi atu hnak ih cak sin le tluang sin ih ke kan kar thei sinsinnak dingah cun Laitlang, Lairawn le ramleng ih a ummi Falam miphun hahthlak a ti awmi kan zate in kan ṭanrual a ṭul a si. Cun a hlan ih in rak bom zo vek in tu khalah siseh, a ra lai dingmi kan hnaṭuannak pawl ah nan theitawk suah in in bawm hrih ko uh. In bomnak hi a lak a si hrimhrim lo ding, tiah CNO CNDF DS in a sim. Cuvek in Makui ramṭhen sung ih hrambunmi Pau dohthlangnak ah thungai thlak in ral do rero laimi CDF Asur ralkap sungtel, bulpak number CDF 452080 ralkap Salai Mawng Ṭhun cu ralhmai raldonak hmun pakhat ah a nunnak a liam thu Chin Defence Force Asu in tuini December ni 22 sun ah an riahsiatnak cathanh an suah. Salai Mawng Ṭhun cu Chin miphun zate le mizapi kilhim ding ih hna a ṭuan rero laifang 2025 kum December ni 20 sun ah khan ralhmai hmun pakhat kahdo awknak ah a nunnak a liam. Salai Maung Htun hi kan ralkap le mizapi dohthlengnak ah ralkap ṭha pakhat a si ih, tuvek in sunzatlaknak kan tonmi hi ai-aw ding a ṭha lomi a si. Nang cu CDF Asho in ṭuanvo kan lo pekmi cu na neihsun nunnak tiang pek in ṭuanvo na hlensuak zo ruangah upatnak kan lo pe. A tanglaimi Pa-O dohthlengnak hnaṭuannak zate cu na ṭuanpi, na rualpi le in pehzom in kan run ṭuan ding tiah na thlarau hmaiah thutiam kamnak kan tuah. Nang cu hnangam tein rak cawl thlang ko aw law tiah Chin Defence Force Asho in an riahsiatnak cathanh ah an langter. Senthang peng ah mino le pannak hmuahhmuah an kham. Chin ramkulh Hakha peng Senthang hmunram sung ih hrambun Senthang Central Council cun Senthang hmunram ah bawhlung le pannak telin mino thawn a pehpar awmi le pannak hmuahhmuah tuah lo dingah December ni 21 ni khenmi thawn ca an suah. Senthang Central Council pawl ih an thusuahmi vekin ralhrang Min Aung Hlaing hohami ralhrang commission pawl cun a lem hrilawknak an tuah dingmi a hlawhtlin theinak dingah a ngahmi lamzin hmuahhmuah an hmang ih tuamhlawm awknak sizung, fimthiamnak tlawng le mino pawl ih puai tuahnak hmun pawl cu raldonak vanzam thawn bom an thlak. Leilam khal in bat hrim rori in an kah ruangah nauhak, damlo le tualsung mipi minung tam zet an nunnak a liam. Curuangah Senthang hmunram sung ih kumtin kan tuah ṭheumi mino pawl kom awknak, bawhlung le pannak le mino thawn a pehpar awmi le pannak zaten December ni 21 sun ihsin thok neta ih thusuah dang kan tuah hlan tiang thusuah dang kan tuah nawn lo ding. Senthang Central Council pawl ih thusuahmi thlun duh loin dan a buar deuhtu cu mi zo vek an si hmanah dan le dun thawn kaih aw in hremnak kan pe ding a si, tiin Senthang Central Council cun ca an suah. Cuvekin Chin ram Zotung hmunram, Zophei hmunram, Lautu hmunram, Mara hmunram le Senthang hmunram sung ih hrambunmi CC sungtel CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force, ZZLMS unau panga pawl in ram le miphun hrang hnaṭuan tlang dingin mithar sawmnak an tuah thu December ni 20 sun ah ca an suah. Tufang mizapi ih an duhmi le an ṭul zetmi a dikmi Federal Democracy ramkom a suah theinak ding hrang ral kan do rero laifang a si vekin ZZLMS mino a simi paoh ram le miphun hrang hnaṭuan dingin kan lo sawm hai. Cun ṭhalpau dothlengnak caan sungah hin ZZLMS hmunram sung ih a ummi mino kum 15 ihsin kum 35 karlak hmuahhmuah ZZLMS hmunram sungin a ṭulmi thil a um ruangah khualtlawng ding nan si ahcun theihpinak catlap la hmaisa dingin kan lo dil duh fawn, tiah ZZLMS unau panga in an langter. Cuih tlunah SSPC ralkap thuneihnak ṭha lomi cu a hram in phong thluh dingah le mahte in khuakhan lairelnak thu a ummi Chin ram ah kan sersuak theinak ding hrang Chin mipi zate in lungrual tein in telpi ding khal kan lo dil duh fawn, tiah CC sungtel a simi CDF Zotung, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Mara le Senthang Revolution Force, ZZLMS unau panga in an casuahmi sungah an tarlang cih. Sakai ramṭhen ah ralhrang 12 an thianfai. Sakai ramṭhen Yinmabin peng khuate panga ih tualsung mipi in urkang vivotu hmunram um ralhrang pawl cu bawhthup cia in an rak do ih cumi ah ralhrang minung pakua kan thianfai thei, tiah Yinmabin Byuha 47 ih ṭuanvo neitu in December ni 22 zinglam ah a sim. Yinmabin peng sung ih cangvaihnak tuahtu mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le a liamcia December ni 16 sun in Yinmabin peng Suiṭawng Ukung in ralbawi Ziyawi hohami ralhrang thazaang 200 thawn hmunram nongtu ralhrang pawl cu Yinmabin peng Sunchang le Inphia khua in Pantinpin le Ciauhmio khua lamah ralhmai hmun hnih in hmunram nong cuih ralhrang hmunram nongtu pawl cu kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in rak bawhthup cia in kan rak do. A tlun in hmunram nong ralhrang pawl cu nazi 2 sung do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung pakua an thi ih minung 16 pawl in besia zet in hriamhma an tuar. Cuvek in kannih lam khal minung pahnih pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Ralhrang pawl cun kam hnih karlak do awknak a suahnak hmun pawl ah vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi kahnak an fehpi tuk ruangah kannih ṭangrual mipi ralkap pawl cu caan karlak kan umnak in dung kan sip sung hi hmunram nong ralhrang pawl cun Ciauhmaw, Ciauhkung, Hnawpin, Inbat le Cethlia khuasung ih tualsung mipi neihmi thilri duhtawk ih an ruk tlunah tualsung mipi umnak inn 238 pawl khal an urkang thluh. Kannih cun kan hmunram tiangin luhcilhtu ralhrang pawl kan rak domi a si. Cucingin ralhrang pawl cun tualsung mipi neihmi thilri duhtawk ih an ruk tlunah mipi umnak inn tiang an urkang thluh. Myanmar ram sung hmun tinkim rori ih ral an sun ruangah ralhrang pawl cu mawhnak nei lo mipi thahnak, dik lo zet in mipi kai in hremnak, tualsung mipi neihmi thilri ruksaknak le vanzam thawn bom thlaknak khal tuihlan hnakin an tuah vivo. Ralhrang pawl cu mipi thinbang dingin an tuah. Ralhrang lam ṭang thluh dingin an tuah. Dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang an do ve tein ralhrang pawl cun mipi inn urkang ding rori an ngaihtuah. Ralhrang cangvaih dan zoh tikah mipi thinlung an siatsuah theinak dingah a si. Ralhrang pawl ruahnak hitin sim a theih. Meithal an kap ve tein mipi inn kan urkang ding. Mipi neihmi thilri kan siatsuah ding. Cuti mipi pawl in mipi ralkap an mawhpuh ding. Nuam tete mipi ralkap an dokalh vivo ding. Kanmah in zianghman kan tuah hmaisa lo. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih in do ruangah mipi neihmi thilri siseh, mipi inn tiang a kangnak a si tiin thinlung ruahnak an nei. Ralhrang pawl ih thinlung ruahnak cu fihnungza ngaingai a si. Kannih cun ralhrang do awknak kan fehpimi kan colhsan tum lo. Mipi neihmi thilri le tualsung mipi an kai ih an hrem vivo lo dingah nasa sawn in ralhrang do awknak kan fehpi ding tiin Yinmabin Byuha 47 ih ṭuanvo neitu in a sim. A tlun ih ralhrang rak dotu pawl tla cu Yinmabin District sung ih komkhawm mipi ralkap pawl a simi YMB Column, ULF, Kani 9 Plus Sitchawng, Yinmabin District Number 9 Battalion, BNRA, Kani peng Pa Ka Pha, Salingyi peng Pa Ka Pha, Butalin peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF le Yatana Pungtlawngta ralkap pawl komkhawm ih an domi a si. Cuvek in Sakai ramṭhen Wantu peng sung ih hmunram nawng ralhrang pawl an rak domi ah ralhrang minung pathum an thi ih ralhrang nung lai in minung pasarih an kaih ngah tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 10 an laksak thei thu Wantu peng sung ih cangvaihnak tuahtu Pa Ka Pha cun December ni 22 zinglam ah a sim. Wantu peng sung ih cangvaihnak tuahtu Pa Ka Pha pawl ih an sim dan ahcun December ni 21 sun ralhrang pawl ih Ṭamma 33 kuthnuai Wantu peng sung ih hrambun Khamaya 120 Battalion ihsin thazaang mipum 80 tlun thawn hmunram nawng ralhrang pawl cun Awka le Amakhan khuasung ih mipi inn an urkang hnu Ngiaupinta khualam ih hmunram an nawng lai ah kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa tak in kan rak do. Cuih ralhrang hmunram nawk pawl kan rak domi sungah ralhrang minung pathum kan thianfai. Ralhrang nung lai in minung pasarih kan kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun 10 le cerek hrekkhat kan laksak thei. Cuvek in kannih mipi ralkap sungin minung pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe. Do awknak sungah ralhrang pasarih nung lai in kan kai. Ralhrang pathum an thi. Nung lai ih minung pasarih kan kaih ngahmi pawl cun ralthuam meithal an keng. Ralhrang nung lai ih kan kaih ngahmi pawl cu tlunlam ṭuanvo neitu pawl in anmai duhdan vekin ṭuanvo an la leh ding. Ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun 10 le cerek khal kan long ngah. Hi hmunram nawng ralhrang rak do rerotu pawl tla cu Kawlin District Battalion 4 Deputy Commander Ngaye hruainak in Battalion ralkap le Wantu peng sung ih Pa Ka Pha le Dawn pawl kom pawl ṭangkhawm ih kan domi a si. Hmunram nawng ralhrang pawl cu ral an sun ruangah December ni 21 zanlam nazi 2 ah khan anmai umnak cio konglam ah dung an sip thluh sal tiah Wantu peng sung cangvaihnak tuahtu Pa Ka Pha lam cun an sim. Nganzun khuapi ih suak sergeant pahnih telin Pyusawṭhi 40 an kap that. Mandalay ramṭhen Nganzun khuapi ihsin a suakmi ralhrang convoy pakhat cu dothlengnak tuahtu ralkap pawl in an rak do ih ralhrang lam mithi le hriamtuar an um tiah TGYR Minchian District Number 11 Battalion in December ni 22 sun ah a sim. December ni 19 zinglam nazi 7 hrawngah khan Nganzun ihsin East Brigade peng 14 lan sung lam pantu ralhrang pawl ih canter truck pakhat, motor tum pahnih le light truck pakhat cu Nganzun khuapi thawn meter 4000 hlatnak an thlen ah rak bawh thup cia in a hngaktu komkhawm mipi ralkap pawl in kan rak do, tiin a rel. Cuih do awknak ruangah canter motor sung ih totu Pyusawṭhi hotu Miu Min Khai ih kuthnuai Pyusawṭhi training ṭheh suak pek Pyusawṭhi 40 tlun le sergeant pahnih cu a hmun ah an thi ci tiah a sim. Hi do awknak cu minit 15 sung lawng kan rei. Ralhrang pawl an rat ding cu sunglam thuhla in in pekmi vekin kan rak hngak cia. Motor cu zinpi ah an si ih kannih cu zingkap Yimiang lam ah kan um tikah cun kan hmuh aw thluh in kan thawmvang khal kan thei aw thluh. In kap nawn hlah uh, hriam kan tuar, kan peh aw ding ti ih an au thawm tiangin kan thei thluh, tiah TGYR Minchian District Number 11 Battalion ṭuanvo neitu in a sim. Do-awknak sung ih ralhrang kenrang mawṭaw cu kan long thei ko nain Nganzun khuapi thawn naihniam ih a ummi khuapi pakhat ihsin a dang ralhrang mawṭaw tum le a fate paruk an rat sal ruangah ralhrang pawl thilri laksak theimi nei loin dung kan sip sal, tiin a rel. Cuih do-awknak cu TGRY, Minchian District Number 11 Battalion, Special Task Force Nganzun ralkap le 925 ralkap pawl ṭangkhawm in kan domi a si, tiah TGYR Minchian District Number 11 Battalion ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.